Dijan Kriyol Baibul im lait blanga God, en dijan Kriyol Baibul shoum wi Jisas Krais na det lait blanga God. Dijan Kriyol Baibul im det feswan Baibul langa eni Ebarijinal langgus weya im garram ola 66 buk langa det Holi Baibul. Im garram ebrijing brom Jenasis raidap langa Rabaleishan. Langa Ostrelya mowa pipul yusum dijan Kriyol langgus den ola najalot Ebarijinal langgus. Wen yu ridim det Holi Baibul, im gudwan blanga yusum det seimwan langgus weya yu toktok langa yu kemp. If yu dum lagijat, yu garra sabi mobeda wanim God toktok, en det wed go insaid langa yu hat brabliwei. Maitbi yu faindim yu mowa gudbinji wen yu dum lagijat. En God im gudbinji wen im luk yu sabi im mobeda en bulurrum im brabliwei. Yu gin ridimat dijan Kriyol Baibul langa Sandei sebis. Martha bin albumbat olabat bringimap ola daga, en Lazarus. Yu gin tok mijamet det preya gulum dijan Baibul weya Jisas bin titjim im wekinmen. Yu gin yusum bigismob najalot bes gulum dijan Baibul langa Sandei sebis. Nobody can get down garram God. Only that lot people who've been born garram water and garram that Holy Spirit can get down garram God. You can read about the Kriyol Bible on a nighttime service, that fellowship time. Psalm 119 verse 105. Yahweh, your word will shine like a light, blanga show me that way blanga go, and in light that light way him taught you my road. Jesus Christ him na that light blanga we. God been talk blanga Kriyol Bible book. Welcome on and read him the Kriyol Bible book. You can read him the Kriyol Bible misal country blanga your camp. You can use him blanga study when people measurement you. You can read him out langa sick people langa hospital. When we read him every day, him got album we. Welcome and You can teach him beginning langa school. Him like him with that much, and him menjadi mu, menjadi Jesus, menjadi Jesus. Him died by you and me, lagi berbesar lama you. Him died by you and me. Him died by you and me. God been talk blanga Kriyol Bible book. All right, this story in blanga Jesus Christ, the son of the Jewish king named David, who was grandson blanga Abraham. Bye na. One day Jesus been. You can use him the Kriyol Bible when you learn him your beginning langa camp. No more hard one. Langa learn him your beginning, langa read him the Kriyol Bible. Jesus Christ been died. Alabat umajiri bin God. Right time blanga him blanga die blanga him. If you put wanbala verse brom Bible langa peipa, ola biginini gin len det verse en pudum langa olabat main. You can use dian Creole Bible when you don't study langa Bible college. You can read dian Creole Bible book la CD. John chapter 8 verse 12. While Jesus been talk, he na that light langa everybody. And when anybody bulrum me, him kan jiran langa dakbala na, dumaji him got him that light where give it him life. A lot of people using that Creole Bible to make him song. You can read him when you go fishing too. The Creole Bible im light langa God. And the Creole Bible show me Jesus Christ na that light langa God. Give it thanks langa daddy langa top. Dumaji min album biggest mo black pala and biggest mo munanga langa dum the Creole Bible book.